Фи махуэр фӏыуэ си лъэпкъыу дышэхэ, сэ Молэ Левент. Махуищ лъандэрэ Молэ видео сайтым адыгэбзэ нэтынхэр утыку идолъхьэри, дыгъуэсжэщ зы хъыбар седжат абы елъытауэ занщӏэу зыгуэр тщӏыфыну пӏэрэ жызэу Налшык къалэ Ащхъуэт Анзоррэ Нарт Хэку щӏалэгъуалэ гупым и тхьэмадэмрэ дызэпсэлъащи, нобэ Налшык къалэм щрагъэкӏуэкӏыну организацэр, зэӏущӏэр Къэгъэлъэгъуэныгъэр Тхьэм жиӏэм тӏэкӏу-тӏэкӏум сыхьэт плӏыхэм хуэдэ Налшык къалэм къедзэнущи, тхузэфӏэкӏыфым хуэдиз ди телефонхэм и къарум ирикъум хуэдизкӏэ Молэ видеом сайтым мы щекӏуэкӏыну организацэхэр утыку итлъхьэнущ. Ар зы жытӏоӏэ, етӏуанэрейр Хьэбэз районми зыгуэрхэр щекӏуэкӏыу зэхэтхащи, Тхьэм жиӏэм аби хедгъэхьэну яужь дитщ иджы. Сэбэп дыхъуну, къыддэӏэпыкъуну зыгуэрхэр зыгъуэтыну яужь ситщ, зыгуэрхэм ди шыпхъухэмкӏи ди къуэшхэмкӏэ сыпсэлъащи, Тхьэм жиӏэм ари утыку итлъхьа хъунущ. Merhaba Mole Video izleyicileri. Mole Video'da 3 gündür devam eden bir yayın kuşağı söz konusu. Adige Bayrağı'nın günü nedeniyle akşamları saat 9'da canlı yayınlar yapıyoruz. Ve dün gece Nalçik'te yapılacak etkinliğin haberini okuyunca hemen girişimde bulundum ve Nart Şevk Gençlik Grubu'nun başkanıyla Aşkot Anzor ile iletişim kurarak yapacakları etkinliği Mole Video'da da yayınlamak istediğimi belirttim ve sağ olsun olumlu karşıladı. Arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımızı da bize yönlendirdi. Biraz önce deneme yayınlarını falan yaptık. Nalçik'te herhangi bir sıkıntı olmayacak gibi gözüküyor. Tabii ki cep telefonunun verdiği enerji kadarıyla, görüntü kadarıyla etkinlikleri yayınlayacağız. Etkinliğimiz saat 16 sularında başlayacak. İlk etkinlik daha doğrusu. Saat 16 sularında konser salonunun zemin katında yapılacak kültürel eserlerin sergilendiği bir sergi yer alacak. Bu sergide gezeceğiz inşallah. Ardından saat 17'de de salonda bir konser programı gerçekleşecek. Birçok isimler geleceği belirtildi. Bu da organizasyonun sürprizi olsun diyorum. Burada yayınlarımızı bir video şeklinde değil, iki video şeklinde yayınlayacağız. İlk sergi etkinliğindeki kısmı ayrı bir video olarak, saat 17'de yapılacak etkinliği ayrı bir video olarak, canlı olarak yayınlamaya çalışacağız. Şayet bir sorun olur yayınlayamazsak bu hususta da affola diyorum değerli izleyenler. Ortalığa çıktık canlı yayın yapacağız diye ama bakalım, Allah kerim diyoruz inşallah. Bu güzel etkinliği, güzel enerjiyle, sinerjiyle siz değerli izleyenlerle paylaşacağız. Şöyle bir hususta özellikle belirtmek istiyorum. Etkinlik aynı zamanda videolarımız Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun sayfasında da canlı yayınlanacak sanırım. Аращ тӏэкӏу-тӏэкӏум къеблэну Налшык къалэм къеблэну Адыгэ ныпым елъытауэ ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм, ди ныбжьэгъухэм, ди лъэпкъэгъухэм щрагъэкӏуэкӏыну зэӏущӏэм сыхьэт плӏыхэм, езанэрей зэӏущӏэр сыхьэт плӏы хуэдэхэм, етӏуанэрей зэӏущӏэри сыхьэт тхухэм къеублэнущ Тхьэм жиӏэмэ, апхуэдэ къызжаӏащ. Фэри фыбощӏэ Нарт Хэку щӏалэгъуалэ гупым ищӏауэ зы организацэу зэхэсхащи, ахэм тхьэразэ хузоӏэ. Нобэ Молэ Видео сайтым щекӏуэкӏыну программхэр, зэӏущӏэхэр, концертхэр утыку итлъхьэнущ, ауэ зы къудамэ мыхъуу къудамитӏ хуэдэ утыку итлъхьэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Езанэрей къудамэм салоным и пэшым и лъабжьэмкӏэ къагъэлъэгъуэн хуэдэ адыгэ артым елъытауэ артым телэжьыхьэм, гъуэзэджэ яӏэм, цӏыхухэр ди къуэш лъэпкъэгъухэм и гъуэзэджэхэм елъытауэ зы къагъэлъэгъуэн щекӏуэкӏынущи, япэ видеом нэтыным ар утыку итлъхьэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Етӏуанэрей къудамэри ди лъэпкъэгъухэ сыхьэт тхум къеублэнущ Тхьэм жиӏэмэ. Къеублэмэ утыку итлъхьэну яужь дитынущ мы нэтынхэри. Аращи, Молэ Видеом фыкъызогъэблагъэ, фыкъэблагъэмэ ди гуапэщ. Мыбы Молэ Видеом къыбгъэдэкӏыу, мы нэтыным еплъхэм къыбгъэдэкӏыу, мы ӏуэхухэм яужь ита псоми тхьэразэ хузоӏэ. Я Нарт Хэку щӏалэгъуалэ гупым и организацэу зэхэсхащи, Япэ ахэр ирехъу, япэ ди лъэпкъыгъухэм ирехъу. Мыр къызжезӏэну сыхуейщ, мы корона емынэ узым елъытауэ уэрамым, Къэбэрдей уэрамым щекӏуэкӏыну организацие программэхэр къэралым имыстым имыдэм щхьэкӏэ яӏэтыжауэ коронавирусым елъытауэ мыхъуну зыгуэр жаӏэу яӏэтауэ зыхесхащ. Пхэнжу мащӏэу зыгуэр жесӏами фыкъытхуэгъуауэ, ауэ организацием мыпхуэдэ салоным ящӏыну къызжаӏаси, Тхьэм жиӏэм ари утыку илъхьэнущ. Налшык'te gerçekleştirilecek organizasyonun Kabardey Caddesi'nde, merkezde bulunan Kabardey Caddesi'nde de yapılacağını paylaşmışlardı. Fakat koronavirüsü tedbirleri nedeniyle sosyal mesafe kurallarına riayet edilmek şartı ile salonda bir organizasyonun gerçekleştirileceğini belirttiler. Tabii ki salonda da yeterli bir kısıtlı katılım olması gerektiğinden bunu fazla buyurun davetlisin şekilde ilan edilmediğini özellikle vurguladı arkadaşlarımız. Saat 16 ve saat 17'de inşallah Mole videoda da buluşacağız, paylaşacağız. Biraz önce de belirttiğim gibi Habez, Şerces'teki Hacret Adiyelerinin köylerini gezecekler araçlar ile, ellerinde bayraklar ile bir köy turu yapılacak. Ardından Habez kent merkezinde, ilçesinin merkezinde de bir düğün şeklinde Adiye bayrağının günü, Adiye nıpım yimahver yağalhapını jaas noba mırıgıb jezinsi ze Türkubze ze Adiye bize jito awa Habez rayonimi mıpxude Hacret Adiyeha Adiye di лъэпкъыгъухэри мыпхуэдэ зы организацияуэ зэхэтхащи, Тхьэм жиӏэмэ, ари утыку илъхьэн яужь дитщ жесӏащ, ауэ мы организациери машинэхэмкӏэ ныпхэр ягъуу машинэхэмкӏэ къуажэхэр къакӏухьунурэ иухыпӏэм дейри мы Хьэбэз районым и центрым мо джэгушхуэ дахэ утыку иралъхьауэ мы махуэр ягъэлъэпӏэну хуэдэ зэхэсхащ. Аращ ди лъэпкъыгъухэр. Мы нэтыным си макъыр зыхэх Хьэбэз зыгуэр едаӏуэмэ, мы Хьэбэз щекӏуэкӏыну мыстым хэтыну зыгуэр щыӏэмэ, фытхэмэ си гуапэщ, иджыри фыкъыддэӏэпыкъуну сыхуэныкъуэщ. Аращ тӏэкӏу занщӏэ хъуауэ birden olan bir etkinlik şeklinde geliştiği için hızlı bir şekilde girdik, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Umarım gönlümüzün istediği şekilde bağlantımızı yaparak diaspora ile de bu etkinliğin paylaşılmasını vesile olacağız. Bir hususu da özellikle belirtiyorum. Nart Hek grubunun YouTube'da bir sayfası var. Bunu ileriki yayınlarımda da paylaşacağım. Nart Hek diye aratınca da çıkıyor. Yeterli sayılar, beğeni sayısı olmadığından canlı yayın yapamadıklarını duydum. Bu hususta güzel etkinlikleri olan grubumuzun etkinliklerini YouTube sayfasında da canlı yayınlayabilmeleri için sizleri Nart Hek grubunun YouTube sayfasına da abone olmaya davet ediyorum. Tabii ki Mole videoya da abone olursanız diyorum. Araş, adiga way way. бжьыфӏэу, вагъуэзешэ зи щыӏэт.